CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 January 25 zanlei 14 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Cawbuk sang kahdohnak ah sac ralkap pahnih an thi. Meithal zun khat an lak khawh. Chin ramkulh Hakha Cawbuk sang ah Chin ralkap nih sac ralkap le palik an kah hna caah pahnih an thi i meithal zun khat an lak khawh tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih nihin January 25 zinglei ah Chin ralkap nih Cawbuk sang ah sac ralkap le palik pawl cu an kah hna i pahnih an thi. A dang sac ralkap pawl cu an ṭih tuk caah an zaam dih tiah a chim. An kah hna hnu tlawmpal ah sac ralkap pawl cu an zaam dih i mi inn tang ah sau lakte an i thup. An ṭih tuk caah a therhmi zong an tam ngai. Cu hnu ah chaklei ah an kai tiah a chim. Kahdohnak a daih hnu in sac ralkap mawṭaw nganmi pakhat le mawṭaw hmemi pakhat in sac ralkap pawl cu Cawbuk lei ah rang taktak in an kal tiah theih a si. Atu bantuk in an kah hna hi Cawbuk checkgate hngak sac ralkap le palik nih khualtlawng mi hna cu khuabawi le sangbawi theihpinak catlap nan i ken lawnglawng ah kan in thlah hna lai an ti hna caah Chin hriamtlai nih an kah hna a si kho men tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Khuami pakhat nih zanlei 12 hrawng ah sac ralkap nih an tlaih hna. Cu hnu tlawmpal ah an tuk an velh hna i an ṭah aihram thawng zong a thang ngaingai tiah a chim. Sac ralkap nih cun kan thah hna lo tiin an el ko hna nain an ruak zong an chungkhar hna sinah an pe duh hna lo tiah an chungkhar he naihniam in a ummi pakhat nih cun a chim. Mino pathum hna cu PDF he pehtlaihnak a ngeimi zong an si lo. Caw le na a khaltu an si. Atu bantukin sac ralkap nih an thahmi hna hi kan lung a fak tuk hringhran ko tiah a chim chap. Khuntawng khua cu Tamu Aungzaya mawṭaw lam cungah a ummi a si i Tamu in meng riat hrawng aa hlat. Khuntawng sac ralkap sakhan hmai a phanmi khualtlawngmi hna cu an cycle an namter hna tiah theih a si. Hi mino an thahmi hna hi Kuki Chin miphun Tamu Township ah a ummi hna chungin a si tiah theih a si. MNPDF nih sniper tal in meithal phun nga tlamtling tein an ser khawh. Mandalay ramṭhen MNPDF nih sniper tal in meithal phun nga tlamtling tein an ser khawh tiah theih a si. An ser khawhmi meithal phun nga hna cu sniper, Uzi, rifle, carbine hna an si tiah MNPDF nih an thanh. MNPDF nih anmah kuttuah meithal, bomb pawl in kahdohnak an tei tawn bantukin peng huap kahdohnak pawl zongah an hriam pawl hman in kahdohnak ah an i tel tiah theih a si. Shwebu ah Pyusawṭi sakhan an kah hna. Pyusawṭi pakul an thi. Sagaing ramṭhen Shwebu peng Tititaw khua sakhan cu a thli tein an kah hna i Pyusawṭi pakul an thi tiah LPDF sinin thawng theih a si. January 22 zinglei 14 le 15 hrawng ah sac ralkap upa nawn pakhat le Pyusawṭi hruaitu Sao Maung San nih an hruaimi hna Pyusawṭi sakhan an kah hna i Pyusawṭi pawl pakul an thi, 14 hrawng an i hliam tiah theih a si. Cu Pyusawṭi sakhan ah hriamtlai Pyusawṭi 60 hrawng an um i an buk pawl an khanghpiak hna lengah shotgun kuan cheukhat an lak khawh. PDF pathum fak tuk loin an i hliam tiah theih a si. Kahdohnak chungah LPDF, Lightning Sons, God of Satan, CNT Shwebu, Fighter One, Northern Brotherhood Island Square le adang PDF pawl i fonh in kahdohnak an tuah hi a si. Red Eagle Kanbalu phu nih ni 20 chungah sac ralkap le Pyusawhti cu voihra an doh hna i sac ralkap 15 an thi, 30 hrawng hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ah a ummi sac ralkap le Pyusawhti cu Red Eagle phu nih January nikhat in 23 tiang ni 23 chungah voihra an doh hna caah sac ralkap 15 an thi i 30 hrawng hliam an tuar tiah theih a si. Red Eagle phu nih sac ralkap le Pyusawhti phu cu 60mm, 80mm, 120mm pawl lawng si loin drone le bomb pawl zong an hman tiah Red Eagle sinin theih a si. Hriamnam taktak cu kan ngei rih lo caah kan ngeimi in kan doh hna. Hmaitonh si loin a thli thup in kan doh hna. Kan khua lei hi Pyusawhti an thazaang a ṭha. Kannih nih cun lungthin lei le minung thazaang nain hriamnam tu hi kan herh deuh. Hriamnam a tling tein kan ngeih ahcun sac ralkap pawl hi mah nak tam deuh kan doh kho ko hna lai tiah Red Eagle hruaitu nih cun a chim. January 23 tiang Red Eagle Kanbalu phu nih an dohnak hmun pawl cu Kwingku Athaing sakhan, Yaw Byu Yua, Ngado Byu Yua, Zati Byu Yua, Chawngkan Byu Yua, Na-in Byu Yua, Nyaungkan Byu Yua, Sabe Nanta Athaing sakhan le Nyaungzin le Byu Yua pawl an si tiah cathanh an chuahnak in theih a si. Congdu peng ah sac ralkap Brigade 44 phu fonh pawl cu an do hna i sac ralkap pathum an thi, pasarih hliam an tuar. Kayin ramṭhen KNU Brigade 6 uknak hmun chung Kawkray peng Cungdu khua Tida U khuate pawng ah nizan January 24 zing sumlam 7 le cheu hrawng ah sac ralkap le Kayin dothlennak phu kar kahdohnak a chuak tiah khuami sin in theih a si. Cungdu in Phayatongsu lei ah a kalmi Brigade 44 kuttang Khamaya 3, Cungdu ah a ummi Khalaya 545 le Kayin ṭangṭi phu kar kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in a thimi le hliam a tuarmi an um tiah theih a si. Phayatongsu lei a kal dingmi an si men lai tiah kan ruah. Sac ralkap Brigade 44 le Khalaya 454 pawl he kan i do. Sac ralkap an umnak hmun ah RPG a tlak caah pathum an thi i pasarih hliam an tuar tiah KNLA pakhat nih a chim. Kahdohnak chungah sac ralkap lei in pathum an thi i hliam a tuarmi ralkap pawl cu Taungkale ah a ummi ihkhun zakhat tlum ralkap sizung ah an thlop hna tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralkap lei an fah caah Sakasa 12 kuttang Cungdu ah a ummi Khalaya 454, Khalaya 546 pawl nih hriamngan in pehzul kah an bawmh hna tiah theih a si. Ayeyarwady ramṭhen chung peng pawl ah a lutmi sac ralkap nih hmunhma zohfialnak an tuah. Ayeyarwady ramṭhen chung peng pawl ah kum 2022 December zarh donghnak thawk in sac ralkap pawl nih thazaang tampi in hmunhma zohfialnak le thianghlimnak an tuah tiah theih a si. January 14 zong ah Ngapudaw peng Tampakung khuate pawng ah a ummi PDF sakhan pakhat cu sac ralkap pawl nih an luhhnawh hna i hriam cheukhat zong an lakpiak hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl nih an luhnak khuate pawl cu khua pakhat ah minung 10 ralkap an lut lai tiah an tlerh hna tiah theih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.